siklawod tamo po. Manalangin kamo. Oy paming mayupaya, kapamilataning pamaylasan ng Kristong anak mo, linigtas mukengan king kamatayan, aama nami ibat king palpikasalang adan. Kapamilataning batas ning kalikasan, tsuke kami, ingwangis ning kayang pangataw. Kapamilataning papagbanal ng upaya ning kayang grasya, sa upan mo kesanang misulod king wangis ning kaya kaming ginu karin banwa, anong nuya mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Luklok kayo po para king liturya ning amano. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Nga ning Ginu, magtagumping talasuyo ko king obrano, minangalyang alang kalupa. May biglara rin dakal kanitang ikit de, ulingin lupa no, may disformayo. Halos ene ay tsurang tao. Dapat ngini, mga pamulalaro, ring dakal abansa, at ela makapagsalita dingari, king pangamulalaro. Akit da at aintindiyan, itang bagay ang ngini na padimdam.
Ngara ding tao, nino'y malyaring maniwala kay kami, king pamanitami ngeni. Nino'y malyaring makaintindi, king iti dapat ning Gino. Kaburian ning Gino, king talasuyo na, tumubuyang anting tanaman, at magyamot king malanging gabon. Alayang dangalan o legwan man, ban kaya katamo yang pansingan. Alang na anuman makawili, king talasuyo na, ban lapitan tayo mo sana. Lepas na nga ng dering tao at tingyan, pibataning kaplas at kasakitan. Alaman bisang lumawe king kayang kabilian, e taya pinsingan, antiyang alang kabaldugan. Makanyan man, yay mibata king kasakitan, ake katamong mga tuliran. Ing sakit asukat itamo sana'y memusan. Balatamo king kayang kasakitan, parusa king Diyos menibatan. Dapat may sugat siya, uli na rin kaya katamong kasalanan. May bugbog ya, uli rin kaya katamong dapat ay mayap. Imparusang kayang pigdusan, yang kaya katamong may kapaldan. Kinayap tamo ulira, dimbaruga digpaking katawan na. May ngari tamong tupang mga bating, ing balang metong kaya katamong minarapiyak in sarili ng dalan. Dapat ing Gino tilutan ng dugpa, king kayang tarasuyo ing kaparusan, itang parusang kaya katamong mga ing tuliran. Pepasakitan din gusto, dapat pibatanang ang mitmong katahimikan, eya migsalita ang yang metong umang amano. May ngari aking biserong tupa ang malapit ng katatan. May ngari ang tupang malapit ng ururan. Eya migsalita nanuman. Dekap at sinintensya at kay bat inwalban patayan. Alang metong man amyakyalam, king meging kayang kapalaran. Peterea ng alang king kasalanan, din kaya katamong memalin. Dela reking kutkutan, kaya ding makasalanan. Kitkut ding kaya din taong ating pibandyan. Agyaman alayang depatan akasalanan. At ebitas ang migsalitang kalaraman. Nga naning Gino, kaburian ko yung dumalan niyang kasakitan. Meto niya ngayon sakripisyo ing kamatayan na. Ban mi patawaran ing kasalanan. Inya akit ng nalanglahi na, kumabaying biye at king kapamilataning parasan ko magtagumpe. Kay ba't ning biye ng mitnong kasakitan, pasibayo yung mika kaligayan, abalo na king ing eme walang kabaldugan ing kayang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo at tutukong pitutulan, tanggapaning parusang mga tulid karing dakal, at ang alang-alang keting talasuyo patawaran kula. Inya naman dakayanan ken lugal amit nung dangalan. Metong alugal busal ding taong mayupaya at marangal. Kimit nung kalawsan na lug, dinaon ng biyeno, at tinggap ng kapalaran ding taong emayap. Kingwa ng lugal ding dakala makasalanan, at pepanalangin na yung kamtanda sa ing kapatawaran. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Ika o Gino, ingka kong lalapitan. Emo pain pulot miras ka ko ing kamarinayan. Iligtas mo ko king kang katuliran. Karinggamat mo ipanibala ko ing biye ko.
Ika'y migligtas kako, Ginoo, o Diyos, tunay kang tapat. Gewara akong kalibakan, din ka akong kalaban, din kasiping kumbale, makanyan mo naman. Karing ka akong kakaluguran, metong na akong mang pitatakutan. Detang ka akong manakit king dalan, era ko balo, numakananura akong lisyan. May ngari ko karing mete, king isip may burana, may ari kong sukal, akarelang yuse. Dapat kaya kakong manalig, o Ginoo, kakong sasabihan, ikaing Diyos ko. Imbiya ko at karing gamat mo, iligtas mo ko karing kalaban ko at karing manggipit kako. Busta mong tumiman ka, kening kaya kang talasuyo, ulining lugod mong kupas, iligtas mo ko, magpakatatag kayungan at siknangan niya yung lubyo, ikong manalig king Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Antinaning kang Jesus, inganak ning Diyos, at intamong metong nga marangal at matas a saserdote, amiras ang gaking arapan na kabud ning Diyos, magpakatatagtamong mitmong tibe, king kiyakatamong kasalpantayanan. Ing kiyakatamong matas a saserdote, biyasayang makisan metong apanandam, king kiyakatang kainan. Uling yaman, dinalan niya king sablang kapagsubukan, kalupa ning darala ng tamo, bistaman eya mikasala. Inya kambening matibe kapanaligan, lumapit takin trono ning Diyos, batang kamtan ning lunos at saok, king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bena ketisulip, mayayin niyang panalangin ni Jesus, at may nigapuyang masikan, at may nangis arapan ng Diyos, ang makapagligtas king kamatayan. Ulining migpakumbabaya at may minto, pekiramdamanin ng Diyos, bistaman niyang anak ng Diyos, may biyasayang maminto king kapamilatan ng kayang kasakitan. At inyang meging ganap ne, iya ing meging panibatan ng alanganggang kaligtasan, para karetang sablang maminto kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Yung kautusan
kalusan. Ligaya kapurihan ka, Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Ing pamaylasan ng ginutang Yesu Kristo, agpangkang San Juan. Ligaya keko o Ginu. King panahon na ito, mintayay Jesus at dingalagad no, king kasumagin na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan ka rin at linublo. Balo neng Judas, ang magtaksil kang Jesus, ing lugala ito, uling maralas lang mititipon ka rin di Jesus at ding kayang alagad. Mintaya ka rin ni Judas, kaya beneng metong a grupo do ring sundalos at ding mapila na gwardyana ning templo, ape paralaning mata sa saserdote at ding pariseo. Magdalalang sulugi at sandato. Balo ng Jesus ing sablang mapalyari, inya sa lubungan na lo at kitnan. Ninoing pantunan niyo, Jesus ning Nazaret. Sinabi na Karelo, ako yo. kaya berey Judas ing magtaksil kang Jesus, inyang sinabi ng Jesus Karelo, ako yo, may nga payatraslo at mirag sa aking gabon, kitna na lang pasibayo. Ninoing panintunan niyo, Ngarang may kibat, Jesus ning Nazaret. nga ng Jesus, sinabi ko na kay kayo king ako yo. Paboren nyo lang mako reng taong deni, nung ako ing kay kayong panintunan. sinabi na iti ban matupad ditang amano no, alang mabating metong man karing binye mo kanako, iba. At inyang espada ay Simon Pedro, begot ni iti at tebak ni, ing ipus no ning mata sa saserdote. Atigpas ne wano na balugbog, malkusing lagyo no ning ipus. Sinabi ng Jesus kang Pedro, Ibalik me keng kaluban ing espada mo. Ewari kailangan ing inuman ke ing kopo, apainom na kanako ning iba, dekapday Jesus at ginapos dering gwardyang Hudyo, at ding sundalos apani mo nano ning kapitando. Minuna ring delo kang Anas, ing katwanga ng Caiphas, ing matas a saserdote king banwang ito. Caiphas, yaytang minye payo karing Hudyo, king makakayap ing kataw yamo ing mate para king balen. Tinukiya kang Jesus i Simon Pedro, ating metong pangalagad. Kakilala ning mata sa saserdote, ingalagad dayti. Inya may kalubyang kayabe ng Jesus, king patsuno, ning matas a saserdote. Nelakwan niya Pedro, luwal ning pasbul. Linwalyo ingalagad a kakilalo, ning matas a saserdote, at pekisabyane ing babaeng magbante king pasbul. Tiki neng linog bi Pedro, nga nang mengutang niting babae kang Pedro. Kawari metong karing alagad no ning taong yan, Aliko. nga nang mekibat Pedro. Marimlo kanito, inyamig da puglo ring ipos na ning gwardyo at migsalablo. Mekyabe ay Pedro at migsalabya naman. Pengot na ning mata sa saserdote Jesus, tungkol karing alagad no at king tuturuno. Mekibat yoy Jesus, nga na. hayagan kong migsalita karing sablang tao, parati kong tuturo kilubdaring sinagoga,
at kilubning templo nung nula parating mititipon ding Hudyo. Ala kong sinabi na anuman king makasalikot, bakit kukutnan mo ko? Mangutang ka karing mekaramdam kanako nung nano ing sinabi ko karela. Balura nung nano ing sinabi ko. Inya nga sabi na iti, timpaling nening metong karing gwardya at sukarin, nga nang sinabi. Bakit makanyan kang makibat king mata sa saserdote? Pekibat ng Jesus, Nung eos tuwing sinabi ko, patunayan mo. Nung mayap ing sinabi ko, o ba't timpaling mo ko? makagapos ya po ay Jesus, inyang peparalaning anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pamurin at magsalab ka rin ni Pedro, kitang dakeyo. Eka naman wari metong karingalagad na, Aliko. nga nang mekibat Pedro. Kitna na naman ning metong karingipos ning mata sa saserdote, kamag-anak neni tang tinigpas na balugbog Pedro. Aliwawari iko ing ikit kong kayabe no king mulahan? Pepayalya ng pasibayong Pedro iti, at kanita mo rin tinulaw king tacho. Ibat king bale ng Caifas, delare Jesus king palasyo na ning gobernador. Aba kamaranon kanito, elalinob ding Hudyo king palasyo na ning gobernador, ban elam midinatan. Huling pagnasandang makapanganlo, king apuna na ning pamaglagpos. Inyaliwala na lang Pilato at kitang nakarelo. Nanong dalum inyarap yu laban king taong iti, pekibat do. Nung eya di napat mayap in taong iti, emya sade laki ako. Kwananye at atulan agpang king kautusan yu, ngararing Hudyo. Makabawal kaya kaming papatemiyeng ninuman. Iti milyari, ban matupad ing sinabi ng Jesus, nung makananuyang mate. Pasibayo yang linob king palasyo ipilato, at inaos ni Jesus, nga nang kinutang kang Jesus. Ikay ngari daring Hudyo, mekibat yo i Jesus. Ibat ke kayan o ating aliwang sinabi ke ka tungkol ka nako. Hudyo kuwari, nga nang kinutang Pilato. Delara ko kanako ring sarili mong kabalen, at ding pamuntok daring pari, nanuwaring depat mo, pekibat ng Jesus. Eya king yato ing kanakong kayarian. Nung ing kayarian ko ketiya king yato, makilaban la ring kanakong talasuyo, ban eko miyabye karing Hudyo. Dapot yaking yatong iti ing kanakong kayarian. Nga ng Pilato, ingburi mong sabiyan, metong kapingare, mekibat yo i Jesus. Ikaing sasabing ari ko, iti yung sangkan, nung inyami bayit ko at dinatangketi king yato, ban mo nye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanako ing ninumang at king katutuan. Nga ng kinutang Pilato, nano ing katutuan. Kay bat ng asabi iti, pasibayo na lang liwalan Pilato ring Hudyo nga nakarela. Ala kong ikit a kasalanan no, agpang king kaya kayong kaugalyan, kailangan kong mibulos meto nga preso para kaya kayo ning pamaglagpos. Buriyong ibulos kay ngari daring Hudyo, ngarang kinulisak me kibat. Alimiyo, aliwaya nunay Barabas. Metong yang tulisan ni Barabas. Inya pepakwaning Pilato i Jesus at pepabarug ng latiko. Ginawa lang koronang suksok ding sundalos at pinutong deking buntok ng Jesus. At pepasuluran ding imalan akule ubi, lepitan de at ngara. Luwid jay ngari daring Hudyo. At kay bat penampaling de. Linwalyang pasibayo ipilato at sinabi no karing tao. Iyarap keke kayo, ban abaluyo king ekumanakit nanumang kasalanan no keyo. At linwalyay Jesus, aating koronang suksok,
ang makaimalan kule ubi. Sinabi ng Pilato karela, "Oy ni ing tao." Panakit da kang Jesus, ning mata sa saserdote at ding gwardya. Sinabi rang masikan, Ipahumeking krus, ipahumeking krus. nga ng Pilato karela, "Kuanan nye at ikayong mipako king krus, uli nga lakong akakit akasalanan no, ngarang may kibat ding Hudyo." Atin king kautusan at agpang king kautusan na iti, kailangan niyang mate uling pakilala na king anak na ng Diyos. Lalo yang mitakutan ipilato, inyang damdaman na lore tingamano, linob yang pasibayo king palasyo at kitna ni Jesus. No katao. Dapot enepe kibatan Jesus, nga ng Pilato, "E kabisang manyabi ka na ko? E muwari balo, kingating kong upayang ipabulos na ko, at upayang ipapakura ko king krus?" May kibat yo i Jesus. Atin kang upaya ka na ako, uling itibinyen na kaya kaning Diyos. Inialalong mabayat ing kasalanan, no? Nitang may nganyaya ka na ako keko. Inyang damdaman ng Pilato iti, pigkapilita ning ipabulos i Jesus, dapat ngarang kinulisak ding Hudyo. Nung ibulos ming taong yan, nakakakaluguran ng emperador. Ing nino mang gagawang ari king sarili na, kalaban ng emperador. Panandam ng Pilato kaniti, liwal ni Jesus, at linuklukyo king piyukuman, ing lugal amayayaos dala na bato, Gabatha king salitang Hebreo. Kanita aldo na ning pamagsadyo para king pamaglagpos, at magalas 12 no ning kaugtuan aldo, nga ng Pilato karing Hudyo, "Oy ni ingke kayong ari," dapot kili sakdo, Patenya, ipakuya king krus. nga ng kinutang Pilato karela, "Ipapako ke king krus ingke kayong ari?" May kibat loring pamuntok doring pari, Alaking ari nung emoy ng emperador. kanito binyena ning Pilato karelay Jesus, bareng ipako king krus. Inyakin waray Jesus, linwalyang mamusan king krus no, papunta king lugal amayayawos, lugal ning bungo, Golgotha king salitang Hebreo. Karinde pinako king krus, kayag na lang pinakuro ding adwa katao, mingat balakeyo, makalibutad ya karelo i Jesus. Sinulat ning Pilato ing metong akapabalwan, at pepabili neking krus, iti yang makasulat, "I Jesus ning Nazaret, ingari daring Hudyo." Dakallo karing Hudyo ring mekabasa, keting kapabalwan, uling lugal anong nuya mi pako i Jesus, malapit yaking syudad, at misulat ya iti karingamanong Hebreo, Latin at Griego. Inya sinabi ro ding pamuntok doring pari kang Pilato, Ing isulat mo, ing ari daring Hudyo. Nune sinabi na ning taong iti, ako ing ari daring Hudyo. "May kibat yo'y Pilato, ing sinulat ko." Inyang apakuran ding sundalos king krus i Jesus, kinwaray imalano at pirakera-kero ding apat na sundalos. Kinwarya naman ing tunika ng Jesus, iti alayang tayi at may gawayang une manibat babo ang galalam. Ngarang ni sabi-sabi ring sundalos, Etaya gigisyan iti, nune mi pagsapalaran tamo, ban abalo tamo nung ninong manikwa kaniti. milyari iti ban matupad ing sasabyano ning kasulatan. Pirakera-kero ing susulod ko at ing imalan ko pipagsapalaran do. Makanyan ing depat daring sundalos, makatalakadyo lelena ning krus ng Jesus si Imano, at ing babaeng kapatid ng Imano, at Mariang asawa ng Cleophas, at Mario Magdalena. Panakit ng Jesus kang Imano, at king pakamala ng alagad, ang makatalakad ka rin,
Sinabi no kang imano, Babae, o yan ing anak mo, at ngano kingalagad, o yan iima mo. at manibat no kanito, inampun ne ningalagad king pi bale-baleno. Kay bat na nito, balo ng Jesus king meganap no ing sablang bage, at ban matupad yo ing kasulatan, sinabi no. Maho ko, Ating pitsil ka rin, amit mong alak kamaslam, sinosore king alak ing metong espongha, at kay bat inastare king sangan, king tanaman na hisopo, at tinutok de king asbok ng Jesus. Inyang asip-sip ng Jesus ing alak kamaslam, sinabi no. mayari na. Kay bat di kune ing buntok no, at neteyo. Aldoning pamagsadyo kanito, banela manatili king krus ding bangke king aldoning Sabath. Ing Sabath ay ito, pamagselebra yang ekaraniwan. Inawad daring Hudyo kang Pilato, ing paklian dalapuad ding nipako king krus, at ilakola ka rin ding bangke. Inya dinatang loring sundalos, at pikli daloring puaddo, retang adwang kayagnanang mipakong Jesus. Inyang linapit lo kang Jesus, erela pikli ding puaddo, uling ikit dang metene. Dapot tindos de katalindikingan, ning metong karing sundalos, at biglang linwal ing daya ampong danum. Ing menakit kaniti, yaing patutu, tutuing sasabiano at baluno king katutuan ing sasabiano, ban maniwala kayo. Me palyari iti ban matupad ing sasabianan ning kasulatan, alang mapakli metong man karing butol no, at sasabiana naman ning aliwang kasulatan, lawandering tao itang tindusdo. Kay bat na nito, Jose ning Arimatea, peki sabi ne kang Pilato ing bangke ng Jesus. Jose netong yang alagad ng Jesus, dapat makalihim mo, uli na ning takot no karing Hudyo. At tepaing tulutan ning Pilato, inya mekoyo at kinwane ing bangke ng Jesus, tinukiyakeyo ini Nicodemo, magdalayang pisamot amira at aksibal, at titimbang may git 40 kilo. Ini Nicodemo yayitang mekikit ni sanabengi kang Jesus. Kinware ang bangke ng Jesus, at kayabe ning pisamot amira at aksibal, binalot de king telang pamburol. Makayag pangiti king kaugalyan doring Hudyo, king pamangutkot. Ating mulahan king lugal, nung nure pinako Jesus, at karin ating bayong kutkutan, aepa may gamit. Antina ning Aldo, kanito ning pamagsadya daring Hudyo, at uling malapit neman itang kutkutan, karinde kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginoo. Kapurian keko o Kristo. Mayari na. It is finished. King amanong Griego, tetelestai. Dakal tamo buring mayari na. Ining pandemyang adwatan ng banwang lalabanan, kukutang tamo nung kapilan mayari. Kapilan kaya mayari mo naman ng corruption, kaya katamong bansa. Kapilan niya sa lese,
kitang burita mo't paninap yung kaya katamang bansa. O kaya, kaplang kaya mayaring pamamayad kong utang. Kapilan tamo kaya sa bikalupa ng Yesus, mayari no. Siguro yung king English, it is finished, o mayari no, aliwaing eksaktong kabalduganan ng amanong Griegong tetelestai. Yung amanong tetelestai, iba't siya king verb at teleo. Budi ng sabihan, idalame kitang pupuntalana, bring to an end, or to complete itang metong a task o obro, binalak mo, to accomplish it. It signifies success. Apo, success. At uling at tsukeng ing tetelestai aliya past tense, mayari, no? Perfect tense, siya buri ng sabihan, mayari ya, may accomplish siya, ma-accomplish siya po, at may accomplish siya po, makumpleto siya po, kayang future. Anya, inga manong tetelestai, yung gagamitan ng limbawa, ayari ming kang thesis, yung dissertation mo, tetelestai. O kaya, binyeme ing final payment mo keng seli mong condominium, o kaya saken. O kaya, ayari me ing finish line ken 200-meter dash. Ito yung gagamitan. Aliya mo kabud, akabyusan ko. Aliya makanya ning tetelestai. It means exactly, I did exactly what I set out to do. Gimpanan ko, meganap, itang pinlano ko. Keng Ebanghelyo ng San Juan na binasa tamo napon, chapter 13, verse 1. Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come to depart out of this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the end. Ingamanong Griegong eis telos, to the end. O keng kapampangan, liguran na la ang gaking kawakasan, eis telos. He loved them, buri ng sabihan, to perfection. Tetelestai, yung buri ng sabihan, it is perfected. And on the cross, yung ginutamang Yeso Kristo, papakit na, gaganapan, no? In perfection of love. In ganap, alugod. King kayang pamailasa, yung ginutamang Yeso Kristo, dakalame wala kayo. A lot was taken away from Jesus. Mila koya kalayan, anyang dakpande, anyang arestuande. Mila koya kakaluguran, anyang ingmetong karela, umane, pisaline, at pigtaksilane. Mila koya kaluguran, anyang i Pedro ay asahan, no? Liningad ni. At mila koya kaluguran, anyang deng mismong kayang disipulos, tudturande, kabang mga diya. Dakal, ing mila ko kaya, ing kayang reputasyon, ing kayang good name, mesiraya, mila koya kaya, anyang harapan ng Pilato, nanungan kalaraman, ing inapagdat simbong kang Pilato, ipilato mismo sasabihan na, hala kung akakit akasalanan ng tao, ngayon o ng dening tao, burideng mate,
kalaraman ing sinabi da. Nilakoya sikanan. Anyang pemalupalu de, penampaling de, tinorture de, at pepakargade kaya ing mabayat a krus. Milakoya dignidad. Anyang deng sundalos, likas de imalan. Megdais la po nung luwi naman ikwa kay imalan. At kay ba't pinako deking krus, lubas. Makababang dignidad ito. Kamarinayan ito. At pituyade, inunsulto de deng sundalos. Dakal ing mewala kayo. A lot was taken away from him. And yet, ing ginutang Yesu Kristo, kabang milalako kayo iti, as everything was being taken away from him. Nanong pekibit no? Give. Give. Give more. Give pa more. Ito yung pakibat na. Papuntaya king krus. King dala ng krus. Nanong binyen na konsolasyon. Karening babaying tao Jerusalem. Isipan da didinan din konsolasyon ng ginutang Yesu Kristo. Kana karing babae king Jerusalem. Women of Jerusalem. Ingatan nyo rin anak yu. Samahasan nyo. Konsolasyon ng binyena. As he was nailed on the cross, makapakuyak yung cross na binyena, kapatawaran, pag-asa, ang po pangako. Today, you will be with me in paradise nga naking kayabi ng mapanako o kayabi ng makapako miyatulan uling menako ya. Keng kayang disipulo at keng kayang ima lambin yan na o yan ng ima mo kang ima na o yan ng anak mo mamiyaya po keng kayang final moments yung ginuta mong Yesu Kristo tetelestai it is perfected. Kayang final moments, kanyang balunan ng matene, kinulisak ya, uling masakit ya lub. Nune uling migtagumpeya. Tetelestay, at kaibat nga ng ning ebanghelyo ng San Juan, binyene po, ing kayang espiritu. The very breath of love, tsukaya. I commend my spirit into your hands. I commend my spirit. Pating spirit na. Ing lukluka, ning lugod at ning puso na. Binyene kingapong Ginoo. King krus, akagitna mo, ing ganap ng lugod ni ngapong Ginoo. God's perfect love. King krus akakita mo ing mapakumbabang Diyos. Ing Diyos amenos kareng bitis daring kakaluguran. Ing Diyos pepakanana daring kakaluguran king kayang katawan at daya. Ing Diyos ang makisan metong king kaya katamong kasakitan. Ing Diyos atinggap na ing insulto, ing cruelty, mibiye kayo. May kadoining mo muna tamong adwa na grasya ngining Biyernes Santo. Passion of Christ, give me strength.
ginong at suking krus, dinan mo kong sikanan. Ingkaya kang pamailasa, pasik na nga nakatamo sa, pasik na nga nakusano. Ang ginutamo Yesu Kristo, nga nang sinabi, tetelestai, anyang ding sundalos, ding Roman soldiers, detang menampaling kayo, detang meglukasmalan kayo, detang mipako kayo king krus, nga na tetelestai kay batneng dininan aslam, keng metong aspongha. Sinabi na ng ginutang Yesu Kristo, mauko. At dening sundalos, sinoso de king spongha keng aslam o alak kamaslam, at inabot de kayo. Usually, ingay katamong kapanantindyang kanini, metong yapang metong akay maninsulto o metong yapang act of cruelty, gagawan da rin ng sundalos. Ito yung kakatamong common understanding. Pero ano lamentaya ining inom da kayo, ining maslam ay alak, murang alak, yapining alak daring sundalos. Tsuking lele king krus. Yang inuman daring sundalos, ining murang alak. Anyapin, o iting pagka-refresh da, o iting mapali, o iting inuman da. Anyapin, dening sundalo sa reni, de pituya-tuya ing ginutamong Yesu Kristo, anyang dinandeng o ilapit de kaya ing sponghang sinoso king murang alak o maslam ay alak. Kamatutuanan, it was an unexpected compassion, manibatan ka rin sundalos, anyang damdaman din ginutamong Yesu Kristo, mauko. It was actually an act of mercy. Sabi na nito mga commentator, talagang makasuka siguro itang alak. It was a disgusting taste. Pepayunom na kayo. And yet, kayabot da kang Jesus, tetelestai. It is perfected. Balamo mo po, ing kayang pamami lugod, ing kayang biye ng biye, king sarili na. Jesus anyang biye ng biye, mika effect, karening sundalos. Balamo ining akakit daring sundalos, apamamiyan ni ginutamong Yesu Kristo, may touch la. Or libano, puso, ning lugod ng pamamiye, Jesus. And it inspired them to do a small gesture. Hanyapin tetelestai, balamo mo po, ing ginutang Yesu Kristo, akakit na kining malatidang aksyon deng sundalos, king ing plano na ning Dios, maging effective ya, maging perfect love ya, amazing karening sundalos, menampaling kayo. Love conquered cruelty. Ing lugod ng Jesus, simbot na ing pamanampaling ding sundalos.
small gesture, anya pining tetelestai, it is perfected, uling meyakit, may converti la, maging compassionate la, dining sundalos, abalamo mo, alanong Diyos. Small gestures of holiness, nga napin pong Pope Francis, cheap wine, murang o lalasang aslam, abinyeda king maong makapako king krus, yaing meto nga senyas, it is perfected. It takes a small gesture to save the world. Holiness grows through small gestures of kindness. Siguro ining kadwata mong anyawaran na grasya ngining Biyernes Santo, Passion of Christ, gisingan mo kami, inspire mo kami to perform small acts of love. Small acts of love can transform the world. Tetelestai. This is a perfect day in Biyernes Santo. It is a happy day. Tetelestai, it was, it is, it will be perfected. God, pepalto na kikatamo, in perfect love, king anak ng makapako, king krus. Pasalamatan tayo. Magsaya tamo, uling genapana. Kinompleto na, pinerfect na, ing lugod, at pepakit na, ing lugod kay katam. Talakad na po, panalangin ng balen. Panalangin ng balen ng Diyos. Para king Santa Iglesia, manalangin tamo, pakamala nakakaluguran, para king banala Iglesia ng Diyos, king mabilog gayato, bantayran net tipunan ng Diyos, ingibang lubos mayupaya, kanita asang bantayo, king mitmong kapayapan at katahimikan. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, pepakit mo ingke kang ligaya karing sablang bansa, kapamilatan ng Kristong anak mo. Ang tabayanan mo ing obra ningke kang iglesia. Sa upan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyo mo, at magdala king kaligtasan karing tao, numan ka rin. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para king Santo Papa, manalangin tamo, para king Santo Papa y Francisco, manano na sanang ingginong Diyos, amemili kayo antimong obispo, pagkalubaning mayap akapanandaman at sikanan tumayid at manibala king kayang Santa Iglesia. Mayupayang tutu at alanganggang Diyos, ingatan mo ing sabla-sabla king kapamilatan ning kekang amano, at panibatan mo ring sablang bininyagan, panibalan mo ring sablang bininyagan. King lugod mo ang tabayanan may Santo Papa Francisco, a pinili mo para kay kami. Lalam ning kayang pamamuntukan, palalaman mo't pasulungan ingke kaming kasalpantayanan, at gawan mo keng lalong maging mangayap
at tapat a bininyagan. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Para ka ring sablang galame ning Santa Iglesia, manalangin tamo, para kang Florentino at kakatamang arsobispo, para ka ring sablang obispo, pari, relihiyoso at diakono, para ka ring sablang ating makabukod a kasuywan king Santa Iglesia, at para ka ring sablang taong tapat king Diyos. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, ingke kang Espiritu ingatan at antabayanan, ingke kang Santa Iglesia. Pakiramdaman mula, rin kaya kaming panalangin, at saupan may ing metong at metong kaya kami, king kayang sariling bukasyon, banang lalong agampanan, ing kaya kang obra, at daptan iti, king mitmong katapatan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka ring magsadyang pabinyag, manalangin tamo, para ka ring sablang magsadyang pabinyag, baning Diyos kinkayang pakalulu, gawa ng biyasang malikid utang alub kinkayang lugod. Patawara no ring karelang kasalanan, kapamilataning danum ning bayong pangabayit, at pagkalama ng biye kang Jesucristong ginuta mo. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, alang patan at panuanan may ingke kang Santa Iglesia, karing bayong anib. Pasulungan mo ing kasalpantayanan dat pamanalastas, detang sablang magsadyang pabinyag, ibiyem mo karela ing bayong pangabayit, king mabiyan ang danom ning binyag, at gawan mong galame ning pamilyang kekang pinili. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para king pamisan metong ding sablang Kristyano, manalangin tamo, para ka ring sablatang kapatid, akayabe tamo, king kasalpantayanan kang Jesucristo. Baning Diyos, tipuna nalat papanatilyan miyabe-yabe, king metong mong iglesia, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, papanatilian mong miyabe-yabe ringke kang pisan metong, mitmong ganakamong balikdan, ding sablang tutuki kang Jesucristong ke kang anak, makatagulaling kengan keka kapamilataning para-paraming pangabinyag, gawan mo keng metong king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mo keng metong king lugod pamikakapatad. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para king balayan Hudyo, manalangin tamo, para king balayan Hudyo, ing minunang mekaramdam king amano ning Diyos, ban sumulong lo king beluan at lugod, king kayang lagyu, at king katapatan king kayang kasunduan. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, kanitang minuna, pengako mo ing kaligtasan kang Abraham, ampon karing palipina. Pakiramdaman mesa ing kang Santa Iglesia, amanalangin king ing balayan aminuna mong gewang sariling keka, mirasya king kaganapan ning karelang pangayat bus. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para ka ring sasalpan tayo kang Kristo, manalangin tamo, para ka ring sablang sasalpan tayo kang Kristo, baning sala ning banal Espiritu, ipakit niya karelo, ing dalan papunto king kaligtasan. Mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, ipagkalom mo karing kikilala kang Kristo, ing atuklasan na sa ing katutuan kabang lalakad la arapan mo, kambering tapat dang puso. Saupan mo keng sumulong king lugod para king metong at metong,
ban lalong makatalastas king kaganapan ning misteryo ning kekang kadiyosan at maging lalong matampang talapatutu king kekang lugod arapan ding tao. Itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para karing esasalpan tayo, King Diyos, manalangin tamo, para karing sablang esasalpan tayo, King Diyos, ban atoklasan de, kapamilataning tapat apami biyebye, rin sablang atsu, King matulid. Mayupayang tutu at alanganggang Diyos, lelangan mi ing ketawan, ban pagnasana kang akit ning balang metong at akamtan ing kapayapan potang atuklasana ka. Ipagkalob mo ing lipat ding makasirang bagay-bagay amaging sagabal arapan ding tao, akilalarangan sana karing biyeding Kristiyano, ring tanda ning kekang lugod at pakalulu, at matulalang tanggap keko bilang ing bukod mong tunay Diyos at ipamingan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong gidumi. Amen. Para karing sablang manungkulan, King Balen, manalangin tamo, para karing sablang susuyo kaya katamo, King kapamahalan, patnubayano saning Diyos, ding karelang pusot kaisipan, banding sablang tao, mielo, king kapayapan at kalayan. Mayupayang tutu at alanganggang Diyos, balo mo ing kapagnasan ning puso na ning balang tao, at pamingwa mo ing karelang katuliran. Kingkekang kayupayan, ingatan mo ring tatalan upaya, king sablang kabilian, banding taong karelang sasakupan, magtamasal king malayang pamanyalpan tayo, kapanatagan at kapayapan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para karing ating makapasubaling pamangailangan, manalangin tamo, pakamalan kong kakaluguran, baning Diyos, ing lubos mayupayang iba, pakayapano saring masakit, dinan kas ngawan ding mamamate, ilako sagkul ding maglakbe, itimawa ring milako laya at katuliran, at itabi king yato ing sablang kayalan katutuan, ing danup, sakit at kasakitan. Mayupayang tutu at alanganggang Diyos, pasiknangan mo ring mapagal na, at dirinan bayong tetagan ding miminalog. Pakiramdaman mo ing panalangin ding sablang mamaus keko, ay at tsuking kaligaligan, ban akam tanda ing tula ning pamananggap, king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok kayo po, nginigampanan tamo, ing pamamuge, king krus. Itiyaing dutong ning krus, anong noyami paku, pipaku ing mga busking yato.
iti ay dutong ning krus. Anong nuyami pakuing mengabus king yato. Iti aing dutong ning krus, anong nuyami pakuing mengabus king yato. Tara, sambantayaing Ginoo, amoy niya tanah, minggag kuyay ngayong yato. Ngani po lumapit tamo, ban pugayan ing krus, ali kayo po mumuma, mapis kayo mo. Kay ba't tamong may kapamugengan king krus, gampanan tayo ing banal a komunyon. Dahil pong kakatamang donasyon mi biela king Terra Sancta para king mi biela king kakatamang diocese. Kaya pamamuga po king krus mag-geneflect tamo at kaibat mapistamo mo.
Ngini manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Samaria, ing lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo. Keti sulit, anti banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ing kakanan mi, King Aldo, biemu ke kami, King Aldo ngeni. Ke kami, ing salami ke ka, anting ama matawad mi, haring mi kasala ke kami, mga emo ke awal king tukso, dunay kabus king maro, emo ke paisaw king tukso, dunay kabus king maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling keko, ing kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman, king alanganggo. Siklot kayo po. Nyo ang kordero ng Diyos, nyo ang milalako king kasalanan ng yatu, mapalad la ring mayayawos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, kumatampan tanggap keko, dapat yagyas may nga mano mo at kumayap na ako.
Manalangin kamo. O lubos mayupaya at alanganggang Diyos, binalik mo kay kami ing biye, kapamilataning matagumpen ng kamatayan at pamanyubling mebye Kristo, isundo na sana ing maglari ng dapat kay kami, kapilan man sana eke tuknang susuyo keka, iking mekisulu kaniting banal a misteryo. Itinganado mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. idukuyo reng buntok yo. O Ginoo, itubod mo ing labis-labis mong kalam, king balayan mong taimtim, migagana ka, king kamatayan ning kekanganak, king pihong kapanayan ning pamanyubling miye. Pagkaluban mo sanang kapatawaran at pagdala mo ang kasngawan. Mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at ela mabigo king panenayan dang alanganggang kaligtasan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngayon po magumpisa ing pamaglame at tahimik a pamanalangin.